Lagi. 1, 2, 3. Oke, kamu sedang berada di mana? Di Kilang Tekwan. Tekwan, oke. Satu. Kami hari ini ingin merawat dan belajar tentang masalah. Welcome to my channel. Mantap, Sir. Ini asisten ya, kita punya bos ada di dalam. Jadi kita akan masuk di dalam kilang nanti, kita akan round lah. Ya, pertama kita akan masuk ini, ke 1, ke 2, ke 3 bagian dalam. Nah, kita akan jalan 3 bulan, lepas itu kita akan round dan ya, kita akan fungsi. Terus masuk ke dalam. Ambil kursi masing-masing mas. Kecemasan di dalam kilang. Nah, sebab kamu semua ini akan masuk di dalam kilang nanti. Kita akan bagi kamu masuk yang prepackaging. So biasa kita punya di sini kan, biasa kita akan masak di sterilizer tu dalam hampir sejam dalam 60 minit daripada 50 ke 58. So dia ada kalau yang orang perasan kan dia ada macam angle bar. So bila buah tu masuk daripada depan kan, dia akan macam terangkat naik ke atas, lepas tu dia jatuh. So impactnya bila jatuh sebab dia sudah tadi kena sterilize kan, so biji lerai itu akan terasing. So kita akan dapat yang ni sterilize terus. So press tu dia akan jadi ni, dia akan jadi macam EFP shredded fiber. Maksudnya yang minyak di sini ni kami sudah ambil. Dia lepas tu dia pun sudah jadi kering macam kira sudah macam jadi cubis kecil lah. So yang ini biasa dia adalah dia punya apa ni kriteria. Ya kan? Dan kami akan hantar dia sebagai fuel di boiler. Sebagai fuel di boiler. Kadang-kadang kalau orang perasan dia orang kita akan ambil lagi minyak sebab dia masih ada minyak. Bila dia sudah lepas minyak, kita akan jadi pilih biogas. Okay, so kita akan proses dia akan keluar ini decanter cake. Dia bukan cake lah, cuma kami panggil dia decanter cake. Yang proses daripada sini ni sebenarnya slush tu dia sudah ambil yang kira macam yang ni lah. Dia bukan cake lah, tapi ini kan sebenarnya ada pembeli. Dia akan beli daripada anaerobic activity, dia akan hasilkan ada 2 gas. Tapi yang gas yang kita ambil tu untuk renewable energy kan, gas methane lah. So CH4. So biasa daripada gas ni kita boleh guna sebagai renewable energy lah. Sama ada kita masuk gas engine ke atau kita masuk di boiler. Produk kita mau yang ini apa pun itu. So dia ada proses lah. So sebenarnya proses di kernel plant lah kita panggil kan. Bagian kernel plant tu dia semua melibatkan separation process. Dia akan guna angin lah sebenarnya kan. Dia guna angin. So sebabkan apa ni? Fiber ni ringan kan. Dia akan sudut ke atas lah. So nut ni berat dia akan jatuh ke bawah. So dia akan lepas tu bila sudah kita asingkan tu pada buah ni langsung kami ada apa ni? Tiada kami bagi satu. Kira kami guna semuanya lah sepenuhnya. So itu saja lah saya rasa. Tepuk Iwas. Lagi. 1, 2, 3. Kalau kamu tengok tandan muda ni, dia masih belum ada soket. Maksudnya buah tu masih melekat lagi. Ya, waktu kita panggil dia, udah. Daripada color kamu tengok, dan daripada soket. Next kita ada tandan ikan.
Tanda cepat ini ada ripe. Dia belum lagi masak, dia tidak terlalu muda. Kalau sudah ada berbeza, dia still ada purple, tapi dia purple ke kuning-kuningan juga. Kita tanam, kita harvest, yang kita mau, panen masak. Dari sini kamu tengok dia punya color kan. Ini dia, kemerahan pun ada. Tapi yang paling penting sekali kamu tengok dia punya dalam. Kan? Inilah yang akan kita proses dia punya minyak. Kan? Masak. Next kita panggil sebagai ini overripe. Overripe ini dia lebih masak. Kalau lebih kurang semua dia punya kurang, cuma yang membedakannya tengok dia punya biji itu. Kamu tengok di sini semua insek kan banyak. Di station trading, yang semua ini sangat-sangat critical lah. Kalau kamu susah mau kasihkan susah lah kita di sebab di sini lah yang menentukan buah yang masuk ke dalam, apa yang kita proses, apa yang pengeluaran daripada kilat, semuanya berputar dari sini. Kita jadi masalah. Ini, tangan panjang saja. Kamu pakai tangkai panjang. Nah, ini juga tangkai. Tangkai panjang ni, dia ada lebih. Tangkai panjang pendek, dia masih. Boleh dari. Selalunya tanah-tanah dura ni yang masuk di sini daripada kebun-kebun luar lah. Kebanyakan buah-buah dura adalah buah-buah dura. Diterima juga toh? Kita terima, sebab kita terima semuanya dari sini lah. Kalau buahnya masak kan, walaupun dia dura kita terima sebab bila dia masuk begini, kita tidak boleh kasih pakai dia sebagai dura lah. Sebab kita kena belah juga kita tahu kan. Walaupun dia masak, kita terimalah. Dia begitu terima. Maka kalau dia masih unripe, kita dicek lah. Walaupun kita tidak tahu dia kurang atau merah. Next dia tandan rosa. Kalau ini tandan rosa dia boleh kasih dua jenis tandan kotor juga. Kan? Apa bezanya dengan yang lain? Kenapa dia rosa? Boleh tengok. Dia nampak? Ya berubah kan? Berubah. Nah, daunnya berubah ni dia ni. Karena ini tandan yang tandan yang tidak normal lah. Ada sakit. Kamu tengok kan? Dia cacat. Nah, tengok. Berbeza kan? Yang size beza, yang buah di dalam pun beza. Tangkainya beza. Kamu tengok, dia biji. Di dalam ada. Ya, betul. Pertama, yang kedua dia meleraikan biji daripada atas. Dia hasilkan tanda satu bulan satu itu dia akan keluarkan. Ya, yang ketiga memudahkan pemisahan mesokap dan nut. Tahu jangan nut sama mesokap itu apa? Yang kelima memudahkan pemisahan sel ataupun tempurung dengan kenal. Memudahkan proses pemisahan itu sama nutnya yang punya tempurung. Semua ada sini. Jadi kalau kamu guna sterilizer ada masalah, contohlah yang punya masa tidak cukup. Masanya tadi berapa di atas? 55 minit. Satu sterilizer. Contohlah tiba-tiba ada malfunction ke, dia punya masa 40 minit ya. Cukup masa tak? Cukup masa tak? Tidak cukup masa. Kalau tidak cukup masa apa akan jadi? Biji tidak lerai. Apa yang saya cakap tadi itu pun tidak akan berlaku. Jadi itu buah akan biji keluar dia turun. Dia masih ada buah yang masih lekat, ada buah yang mesokapnya tidak terlerai, ada biji yang tidak boleh pecah. Itulah jadinya. Semua daripada sini. Jadi kalau masakan kamu tidak cun, tidak bagus, hasilnya minyak tidak dapat, kedel pun tidak dapat. Kamu kena pahamnya bila kelapa sawit dia hasilkan dua benda yang utama. Minyak CPO sama kenal. Kenal ni pun dia akan hasilkan minyak. Kalau kamu masak dia akan jadi hasilkan minyak. Faham ya? Okey, ini bagian sterilizer lah. Yang saya katakan tadi itu ada 5 benda yang penting tu. Itu yang kamu nak backup lah. Ya. Macam mana?
Oke sudah? Paham tadi? Boleh gambar kau tuan? Hah? Boleh gambar tak? Boleh, boleh. Boleh gambar. Boleh. Ada tempat-tempat yang saya boleh cakap tidak boleh gambar, tidak payah. Oke. So press tu dia akan jadi ni. Dia akan jadi macam EAP shredded fiber. Maksudnya yang minyak-minyak di sini ni kami sudah ambil. Dia lepas tu dia pun sudah jadi kering macam kira sudah macam jadi cubis-cubis yang kecil lah. So yang ini biasa dia adalah dia punya apa ni kriteria kan. Dan kami akan hantar dia sebagai fuel di boiler. Sebagai kita akan ambil lagi minyak sebab dia masih ada minyak. Bila dia sudah lepas minyak, kita akan jadi yang bikin biogas. Okay, so kita akan proses dia akan keluar yang ini, decanted cake. Dia bukan cake lah, cuma kami panggil dia decanted cake. Yang proses daripada sini ni sebenarnya slush tu dia sudah ambil yang kira macam yang ni lah. Dia bukan cake lah, tapi ini kan sebenarnya ada pembeli, dia akan beli. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Dari awal pada akhir ku rombak takdir kecilnya kemungkinan ku buat bocah kaca. Sejarah mulai saat ku langkahkan kaki ini. Cibiran tantangan ku undak baris ini. Terseok mata kaki, tegar di mata hati. Lupakan kebiasaan buruk meratapi. Kantong kosong, dengarkan gerak. Bentukan menusuk bumi dengan emas merah. Rangkai kata baik terbaik jadi genap. Angkat suara yang tadinya senyap. Satu gelap jadi luas terang. Pijakan kokoh cahaya benderang. Ingat kesombongan, awal kehancuran. Lupa nurani saat harta bertaburan. Silau gemerlap buat gerak tak beraturan. Batu sandungan tuh rencana yang berampuran. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Ya, tak selamanya langit kelabu, tak selamanya nasib pengadu. Ubah situasi hidup masih dimutasi. Langkah demi langkah hidup aku masih bertahan sampai titik darah habis. Bertubi-tubi serangan ku tangkis. Harapankan masa depan ku taktis. Walau berpeluh darah berbanding tangis. Yang lemah akan kuat berganti rupa. Posisi belakang ke depan berubah. Tidak mudah beratap seyok teramat susah. Selama tekad membaca harapan takkan musnah. Gagal coba lagi, jatuh bangkit lagi. Gelap malam pastikan berganti pagi. So I will try over again and again. Heaven's not good yet man, it ain't the end. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Oh, letih kaki melangkah, resah hati gelisah. Garis akhir pun belum terlihat. Ku yakin suatu hari akan datang mentari, mengusir gelap dari dalam hati. Ya, di balik Kali lagi. 1, 2, 3. dan lampu di belakang panggung. Di bawah gemerlap penampilanku terkandung cita-cita, harapan dan kerja keras. Putar otak tiap membran sel diperas. Layaknya semua orang dengan mimpi, aku pun pernah hanya menatap layar TV. Ku jadikan kenyataan agar seimbang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Apapun
mereka bilang tekadku takkan hilang, jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang, jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang, jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang, jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang, jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang, jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Tepuk-tepuk tali mas. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang, jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Takkan hilang, jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Dari awal pandang akhir, ku rombak takdir, kecilnya kemungkinan ku buat